athetha ngayo siyacela uconsideration into yobana ezi zitrato ziyashiyeka apha and ke ngoku ezi zitrato zimbi kakhulu zinamatye ajogileyo. They are a danger to people's cars, and esinye sezi zitrato is used as an alternative route. Xa abahlali balapha apha kubahlali apha ekuhlaleni belayita kwi-main roads basebenzisa esi sitrato. Ibe yiloo nto ke sibe nabantwana kufuneke sithi make sure into yobana they are safe, because imoto neeteksi nayo yonke omnye imoto ihamba apha and ke ngoku bahamba apha bagqiba babalekise nezo moto zabo. Kuloo ndlela imbi injalo. In a state of roads is terrible. And also our unity kunezifo zikaGqitho apha ezivandalized net eziwithin izindlu ezi. Andimva ke thetha nto nokontraka okawayeza apho wathi uzazokwakha bathi ngoku andimva imention ezi zinto. Okwesithathu cela ukubuza kumeya into yoba why kuzawukwenziwa is very terrible. Izindlu zisemnyonyeni kwaye nendlela zimbi apha, akho ndlela kobhatala. Okugqibela le nto ye-submission sathetha ngayo, does it allow us into yoba sitshintshe le nantsika le budget sebeyiplenile ukuba bazipendisha njani na? Those are the few things in function. All right, so Kabir. What Kabir tata? Koska code 3 after 3 kumdantsane FM kwa 89.5 masipile ngaphakathi studio sive kuyi executive kwa ward 20 ward 20 sasazi no ward 21 no ward 23 no ward 24. Okay. The phase 4B, which constitutes 15 kilometers of roads to be upgraded. So in cluster 3 law, okay, that includes Unit B. So the pendula probably lower kwa 24 nendlela engagqitywanga nalowa kwa Unit B was trato. Ndithe kule zindlu sasazi ikontraka pha izawungena before the end of the month, because leya kontraka ibipha iyoyisiwe ukwenza la msebenzi. That is why kunezinto ezingagqitywanga pha. So those houses will then be completed in the next few weeks. The contractor will be on site. We are working on that. So in there, as far as phase 4P, cluster 3, so Ward 20 and Ward 24, they are part of that cluster. Lo umcimbi webala eliwa 7 ngokusenenene msasazi ndandiyile pha ndawulijonga ingxaki kona libala labantu bayakwazi ukudlala kulo, kodwa ke into engekhoyo phaa ablution facilities ekumele uba as part of the ongoing upgrade of our sports field we take that into consideration, because you can't say this is a complete facility without those basic amenities emabaleni wethu nje jikelele. Ungathetha mama simamele wena ngoku. Okay. Mina ndinguMrs Mjinga endikweni under iward 24 under ukansila uTutu. Sinengxaki apha kule main road isuka phaa phezulu kukho amanzi adanayo apha. Kudala le ndlela kakuthethwa ngayo kusekho ukansila uGadula kuthiwa le ndlela i-under uProvence, and you are getting worried because bangathi kuse-swimming pool apha. I don't know kwenzeka ntoni na, because I think uGadula uphethe ikenyezi yonke oko sasicula ngale ndlela apha ine-potholes ezazathi imoto zibetheka because kugcwele amanzi. Molweni. Ngona isengumphulaphuli lapha kwa-24 umeya ndicela athembile kakuhle iprojekthi yase-equity-block wanathetha ngayo. Kunezindlu ezilapha ezingazofolisha kule contract athetha ngayo igxithwe ibisenza i-equity-block 1. Ndicela apha lapha immunity direct zingakhiwanga anozingekagqithi zinezibhedle zapha immunity. Ndicela ndithembe lo content follow up the question.
udlula umphulaphuli ngoba 13 izindlu ezingenabantu ezingezo zabo erestin near chicken farm basangena nangoku futhi bathi bazithengiselwa ngokhansela kuthini kusenziwa njengohlobo nje thina apha ephondweni lethu nalapha kwelicala lethu lapha eBuffalo City Metro Municipality uthi enkosi kakhulu ke msasazi ayakulandela leyana xa kunethile kukho umuntu oswelekileyo imoto yesidumbu ayikwazi ungena phayana abantu phayana xana bephangela abanemoto abakwazi ukuphuma abakwazi ukungena so yiloo ngxaki esinayo nakwa le nto yakwa-Unit P nayo eyakwa-Unit P iprojekthi besenza kunye nephondo nayo iseqwalaselweni that is i-city iBuffalo City kwakunye nephondo lokokuba abantu aba izindlu lezo zabo bazokhutshwa kuba ezi zindlu zisenziwa nje zenziwa zine-beneficiaries that is abanikazi bazo so abantu abangena kuzo ngabantu abaye bathini bophule umthetho zikhona ke iprojekthi esesenzile into yokuba zi-evicte abantu wayilika ngamaxesha ke umthetho ke wase-South Africa xa uyenza lo process funeke uyazi ukuba into oyiprovidayo i-alternative accommodation kwezinye ke zendawo ukuba njengoba sine-limitation ye-funds kwezinye indawo siye sakwazi ukuba sifumane ii-funds ukuba senze ezanto kuthiwa zii-temporary location units esiye ke ngoku simuvele aba bantu bangene illegal kuzo but aba bantu asibamuvisi nje kuba kaloku aba bantu aba bayapha iskrini ukwiskrini kuthetha ukuthi funeke baziwe ukuba ngabantu abazawuthini abaqalayo ukuba nezindlu kuba abanye abantu uyawufumanisa uba umntu usuke ngapha eKapa enendlu athi ugqiba ngokuba azowuthini azo-invada indlu apha emonti kanti xa esesystemini uba kaloku ufuna udoja isystem kanti xa kuyesystemini kufunyaniswa uba loo mntu lo unendlu so yile nto abanye babo xana kuyenziwa i-verification uba kaloku iye yenziwa i-verification baye babaleke bafike bengena ngobusuku kwezindlu so loo nto nditsho ndisithi kwa-ward 13 yona njengoba isenziwa kuphondo ezazindlu phaya i-eviction yona iyeza so yayile ngxaki yokuba khona apha ekuhlaleni umbutho wangena ngenkani phaa e-Unit P okay njengoba wangena ngenkani nje yiyo eyadileyisa uba mawungena izikonde ngoku besijonga kulo nyakamali uzayo okokuba sizokuqwalasela ukuba how do we then complete that project even those houses sizokusele siqwalasela nento ye-eviction nephondo and so far if unosixelela just i-response benjani ebantwini so far sesihambe ezaselunxwemeni iwards uquka ezasemonti uyotsho kwezaseNcerha sasemdantsane uquka yonke le ndawo ingqonge eMdantsane uqala ko-Unit P Berlin Mncotsho njalo njalo cimafana ubana ke ngokobona kwethu nangendlela esilufumene ngalo uluvo lwabantu so far ziyi-success engummangaliso amanani esisebenza ngawo ayasichazela into yokubana sesireache hundreds and thousands of people firstly on radio community radio stations esisebenzisa kuzo okwesibini kwi-social media platforms zethu okwesithathu simejarisha kwakhona nange-feedback isikakhulu all our shows zine-calls and thirdly i-WhatsApp line yethu i-flooded kangoba asikwazi uzifaka zonke emoyeni izinto ezireyizwa ngabahlali yiyo loo nto leyo sesiphinde sayi-extenda la line into yobana ayikazovalwa ngoku izawuvalwa after the road shows ngenxa yobana abantu bayafuna ukufaka izimvo zabo kwaye loo nto leyo iyasincumisa kakhulu ithetha ukuthi abantu bayazama ukuhamba nale nto kuthiwa i-virtual nalapho kufuneka sibana bafumana indlela ngendlela zozama ukuphakamisa uluvo lwabo ngokuphekiselene ngakumbi kwiinto ezichaphazelayo bona ekuhlaleni if unokuthiwa khawubalule just into eziphakanyisiweyo ngabahlali through as virtual landing calls zabo or as virtual interaction with umeya inoba zeziphi ocingayo ezingamandla well into siyibonayo engamandla into yobana nentle kakhulu into yobana abahlali baqale bancome
wonke umuntu obefaka umbuzo uyathi ubana no siyayibona ininzi into yenzeka eBuffalo City kodwa kwesibini ke baye bagqithe bafake izinto ngeleli qela ezivele kakhulu eMonti eyokuqala ibingla mcimbi webilling abahlala lapho bethe funa ukuqalaselwa into zabo ze-accounts zabo esibini into bengamandla eMonti ibimcimbi wendlela abahlali baziphakamisela imicimbi yendlela zakwelacala apha kwelicala semdantsane eyona nto bingamandla esiqonda abana kwanyanzeleka sibize namagosa ethu abantu ezama uyiphendula kaliqela ngumcimbi wezindlu uvele kakhulu umcimbi wezindlu ivelile kwakhona nento yamabala abahlali balapha eMdantsane bayazithetha into zamabala bakhona ivelile nento yobana abahlali kukhona icala lapha eMdantsane lingekenzelwa indlela zabo nayo abahlali bayibeka loo nto le besitsho ubana zikhona indlela ezenziweyo kodwa zikhona iunit apha eMdantsane nakwezinye indawo ezifana nako-unit P ezingekenzelwa izindlela zabo zivelile ezo zinto ezo kakhulu apha eMdantsane kunye ezithathu nento yeblorho kwelaa cala lakoopostam ekucacayo ubana zikwi-low lying areas nayo loo nto leyo iyavezwa ngabahlali balapha eMdantsane. Mr. Ngwenya, if unoyirate le as compared to elaa xesha bekumane kusiwa, we know buyibekile into yoba isizathu soba niyenze virtual is because of le fear of le fifth wave kuthiwa iyeza, and now compared to this one and naxa ixesha benibabiza abahlali ungathini xa unozikhomperisha? I think ngazikhomperisha ngamanani isikakhulu kulula kulena ukutsho ubana bangapha abantu uthetha nabo kulula ukutsho ubana bangapha abantu abakuphenduleyo kulula nokutsho uba bangapha abantu abakubukeleyo kwezi physical besibathutha abantu mhlawumbi sikhethe igcuntswana kuloo ward nganye but kule game sithatha across all the wards. Okwesithathu kulena igame eyona nto ingamandla abantu abakwazi ukuphindaphinda first abantu bafole bephethe into enye kwaye abantu bafaka izinto bekweli qela ngeqela enye into encomekayo into yokubana abantu bafaka izinto bengamaqumrhu kuthe ukuthi bahleli phantsi bazifaka izinto zabo so ndizama ukuthi ii-virtuals zisincedile kakhulu because ngoku iteam yethu yakwazi ukubana ifumane zonke ezi feedbacks koo-emails koo-WhatsApp ii-phone calls nakoo-Facebook ikwazi ukuhlala phantsi iqulunce ii-ward priorities so it's very very effective lena kwaye sicinga fanele ubana kwayibhunga lethu nendlela elichopha ngayo lichopha izinto virtually so yindlela esizama nalena ubana sizame into yokubana simuve le fear ye-fifth wave kwenzela ubana singathiwa senze i-super spreader event abantu sikwazile into yokubana sithethathethane nabo ukuba bangaba bekufuneka sibadibanise bekuzawufuneka ngoku wonke umuntu sifune i-certificate sotofwa kubekho abantu abavalelwa ngaphandle kodwa ke sicinga fanele umzekelo le namhlanje ongayibukelanga enye yezwe angayibukela nakule veki zayo angayibukela nakule veki ngapha lizayo angayibukela nakulo nyaka zayo so ihleli apha kwii-memories zakwi-Facebook features zethu. Masibulele Mr. Ngwenya nge-information osando sinika yona and I hope uba naleya ngomso yaseqonce izoba successful as ezi zidlulileyo. Inkosi kakhulu.